agus fáilte ag aigreann eile de Cadapp. Áte mé caitheamh súil ar na Cluichí ríomhreachta is mó a bheas ag eisiúint le linn an Gheimhridh. Tá measc an ionach agam díobh ó sport go actriacht agus rol ghlacha. Coimhar tús leis. An céad cluiche tá agam díobh ná Pokémon Sun and Pokémon Moon, agus tá an ceann seo ar fáil de Nintendo 3DS. Costal leis na cluichí a tháinig roimhe is cluiche rol ghlacha atá gceist agus imríonn tú mar chrainál í Pokémon. An aim is smó atá agat ná bre ar na créatarí seo agus éad a chrainál. An sin béart do chuid Pokémon a chur an omíocht le cinn eile agus má bhéann an bua agat méad ó taithí, technicí catha agus skillanna do Pokémon. Má tá tú curtú tiúlú ólas fao Pokémon Sun and Pokémon Moon is féidir cuairt a thabhairt ar PokémonSunMoon.com. Bogí muid a rá. An dara chluiche atá agam díobh ná an chluiche sport gúisbhartaíochta stíp a bheas an mhaoit le linn mína Nollaig. Tá an chluiche bunaíos na halpa ascar féidir le imróí tuairt faoi sciáil, eitilt wingsuit, clár sciáil agus mór an eile. Bé béim mhór ar imirt ar línas a chluiche seo is tú a néar omíocht le daoine mór himpeall na cruinne. Gnóíonn tú pointí má bhíonn tú tapaí agus má dhéanann tú a lean clásanna. Seo bláisiú mhaith. Caiimhridh go bhfuil méid súil go mór leis agus bé stíp ar fáil don PlayStation na 4, Xbox a 1 agus PC. Is tá gach ólas le fáil ar ubisoft.com. Cuid nó imóid Cadapp le súil a chaitheamh ar The Last Guardian agus bé an ceann seo ar fáil ar an PlayStation a 4 a bhain. Ghlacinn imróí ról buachal óg agus a chara nua tríco. Is 6 lá éon agus lá mamach an créatar seo agus bé ar an bhirt acu éilú bhain na buhannaí a chur éad faoi glas i bluas olmhór. Ó híomh an imirt gá is cluiche action agus actriacha atá an le rint puzzle catches te freisin. Caiimhridh go mráithníonn an cluiche seo aonach do bhhair na graffic agus an dearú atá na deantarí ag úsáid. Seo bláisiú mhaith. Bé The Last Guardian is seopí le linn mína Nollaig agus tá gach ólas le fáil ar Sony.com. Ben agah mar rá mar sin ar na cluichí is mó a bheas ag eisiúint a Gheimhridh seo. Tásúil agam gur bhain sibh soltas agus má bhain tóir like dún. Bheici mé sibh go luath. Slán!